Boleh, Bu. Ale, ale. Suksma, Pak Nabuh. Mapalu menjadi seni malam hari ini di Art Center pembukaan PKB niki, pembukaan Pesta Kesenian Barong. Artiné seni di Bali sing kal ilang. Covid ilang, seni maju. Yang ini nyarengin masih PKB, tapi di depan TV. Nah, PKB masih pang kuala bareng. Tapi hari ini parade nih. Jani kok parade ya. Yén ngomongang gumi dini sing taén sepi. Parkir kan di hotél. Amat sugih Ida Betara nang hotél. Yén biasané parkir kéweh ini langsung cus. Taén lah mobilé nginep di hotél. Iraga makemit di pura. Sombongan mobilé malam hari. Tapi itulah penghargaan, asal ngomongang seni bisa bersikap dan bisa berlaku, inilah ciri dan identitas iraga di Bali. Yang mau berpikir nih, idang genep kasus tamu malalung duni jumah, tamu menék punyan bingin. Bin ada tamu nganggé ron bingin. Iraga cak ruwet, bukan kesalahan tamu nih, nih bukan nyandang pikir nih. Ini kesalahan kita, apa ya kuang iraga nih? Yang perlu pikirin sebenarnya. Karena iraga sudah raya, bahwa mulai ada kemenangan Dharma melawan Adharma, konén pekat kemenangan di Dharma, suba ada bin Adharma teka, tamu menék punyan bingin. Nunggu pikir nih, pidan hari raya nih, yang ngomong hari raya 6 bulan cepok teka. Jani setiap hari hari raya. Beli baju. Pidan di Galungan beli baju, jani setiap hari COD. Paket teka paket. Bin parfum teka, bin baju teka, bin sandal teka, bin kurnan teka, bin mitra teka. COD kan. Yén pidan ngalih kurenan dan berpikir. Nyuling aba suling samping tembok itu. Kedep menék asal maampakan jendélané berarti ada di kamaré. Wih, nyuling bujuh bungut. Kéné mah beli. Ayo ngenyak kurenané teka. Bapané teka ya pasuan anggon ngabok. Oh. Udi cai. Jani lén uli jumah. Asik. Bisa jeneng kurenan sing tawang karena liu foto profil jani saru. Di foto profilné jegég mulus, cerhot mik muané. Mara tolih asliné geladak. Jerawatné pawai. Tiang ipuan menepuk cewek itu, nyén kadén ngechat, hai beli sengap gitu ya. Tolih masuk kok jegég, hai, kaget. Dari mana? Malu gek. Tolih-tolih, oh, jegég nih, wah, alis nih, kéngkén dia punya nyong. Slining, slining, slining gitu. Tuluné antik, misi perlak kocokan. Ini perlak kocokan misi tato kekupu, katak, gitu. Naga gitu, perlak kocokan tuh. Kéné buat ya, misi makanya dia misi apa, matanya misi kelap-kelip tuh. So lampu-lampu di diskotik. Mara ketemuan, ajak ketemuan, nih, cara bareng landung tuh. Nah, jani tipuan kamera atau apapun bisa menipu, jangankan kamera, spiritual pun banyak yang menipu. Makanya raga harus hati-hati di Bali. Seni harus teka, generasi muda harus paga. Ada jani di Bali ini kita repot. Dan seni tidak bisa diseragamkan, itulah sebuah identitas Bali yang sesungguhnya. Jangan pernah menyeragamkan keli, karena seni memiliki sebuah ciri dan identitas. Masih patuh ya, nih, anu patuh, anu. Sing anu. Nah, ini aku nih mau melen-melenan. Kurenané jumah jak kurenan timpalé melenan, potongané patuh, goyangannya beda. Goyangan bungutné maksudnya. Yén kurenan timpalé ya makan kéné. Yén kurenan jumah lén. Milah makaplak kocak di bungutné. Adéng-adéng ini nama lek atinya, oh, enak dia, enak. Uli cara makan beda tuh. Cara majalan beda, padahal bentuk patuh. Batis patuh. Bangkiang mirip, nyonyo lambih. Ané besik majalan kéné. Ay, milah. Ketengepot kesengaman santung anjing. Yén kurenané kan milah lakon. Jek pawai jitné. Uli ngomong beda, uli ngomong beda. Padahal gumi patuh. Ngoyong di Bali. Ngajak nak Kupang beda. Di luar daerah beda. Mau ngajak luar daerah, ciri tubuh membedakan. Rambut membedakan. Dina di Bali ngomong, "Uli ja." Rambut ikal, nyamu di Kupang. Eh, kita dari mana tuh? Rambut keriting, wajar berbeda. Iya, ke di Bali bentuk bok patuh. Jeneng mirip, postur tubuh patuh, ngomong lénan. Ngajak nak uling Karangasem, lén ngomong. Nah, kan terima apa dikit? Tapi kan dikit. Di sana ada hati. Ngajak yang uling Klungkung, ben, ben, kalau ngarang, rame. Yang ngajak yang uling di Bangli, kan. Nah, dulu nih. Ada orang itu. Ngajak nyamu di Gianyar, bahasa Inggris aja ke wai, jenai. Mai, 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 betawang bulan Juni, mai, Mas. Mai, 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 kalau narang, dai. Dia ngomongan Gianyar nih, Pak, tahun ini Badung ngamal, Pak, tahun ini di ngamal, lén. Coba ngap, gitu. Mereka yang dibuka mau. Coba ngap, kalau narang. Wih, lu tenang. Iya, di keingetan. Udah keingetan. Mulai, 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 teng. Sambil nang sate ngerumuk gitu. Mungkin ini ada beda bin selat labah kan mau melenan bahasanya. Nyak ngomong di Tabanan, bin solehan. Sudo, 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 sudo. Liak itu. Ada jumah cang itu sedang ngoto genep kita langsung sugih. Wadah beliang. Lemu beliang. Lima lantas ke ceko. Ada cicak mah biasa. Liak barak. jeneng cangé cara kucit kéné, sebab asap ada ci. Nah, mati lampuné. Ratu Pakulun Paduka Betara sané malinggih riki ring Pura Dalem. Wénten manusa jelek selem. Madan I Gondrong. Idup pangki lampu. Itu ngapa ngena jeneng cangé. Makanya aku ngomongang Bali ini begitu indah, makanya mari kita pertahankanlah Bali ini. Apa dasarnya? Apa bentengne? Agama, adat, seni, lan budaya. Kaping dua, iraga melajah di buku, yén sing dueg, yén sing bisa ngutur ngajak nak tua, belog. Nak tua pidan ngorin, sing perlu ci dueg, yang penting ci ngerti. Apa kayak gitu. Maka nak mangku-mangku pidan nak sederhana, kéné nyén gaé, betarané kéné, berubah, Bing. Iraga ni hidup di zaman modern tapi beragama primitif. Seken to. Masegeh nu nganggon. Uyah bawang jaé. Ngudiang sing cap caé. Nu ben arak berem. Ngudiang sing Red Label anu. Iraga ni primitif. Tetapi perilaku dan omongan iraga ni jeg modern, puy Amerika satuan. Kemo sing kaé. Berhasil loh to ni. Padahal gagal. Munak soleh-soleh ni. Makanya niki mumpung niki hari raya luwih pisan menyambut Galungan Kuningan pang tetep iraga menang. Orang di tiang pinunas ring para yowana semeton sareng sami, jangan kita lupa tradisi-tradisi yang sudah ditanamkan dan diwariskan oleh leluhur kita. Terutama niki angon petinget, terutama Galungan niki liu san berubah. Nak memenjor di penampané di hari Sabtu memenjor. Di jani menjor deh, mau mumpung libur. Nah, di Selasa, oh, Selasa masuk, Galungané ja ajuang kayak gitu. Kenal lu tuh, udah di sana ajuang tuh, malah libur. Nak suba gaé nang ngepinget, sekali kita merubah sebuah tradisi, maka selamanya tradisi akan tenggelam. Jaga becikang. Jaga generasi muda niki jauhnya ngon pinget, maka tiang jumah ekstrim tiang nyén jenang jemang penjor sebelum penampan tunang gitu. Ané bo pragat jang dén penjor di penampané tancep karena pang sing iraga sekali melupakan tradisi karena ada tradisi di India pidan upacara nyakepin méng. Karena setiap upacara di India mio makacakan pang sing mengganggu bané tekepin méngé gitu. Makelo-makelo ilang méngé paling alih méng kal tekepin pada nekepin méng pang sing uyah banten. Makelo-makelo dadi upacara nekepin méng. Mulanya dari nu, kalau nyaman jangi Tompel nih. Ya wah, ngomong orang Tompel, beli, ku mangku gedé. Kayak celekontong mas ini celekontong mangku. Sing deci magending milik I Tompel, I Tompel gedé, I Mangku, I Mangku. Iya lah, kalau Pel, ada apa? Gondrong? Apa kabar? Masih hidup? Eh? Jelek andus di bungut. Nyoman Tompel. Nu to. Madeg konslet setengah. Eh, tukang sound jelék ci. Ibu jelék. Jeneng ci jelék, selem, meraban. Bagus. Oh, itu baru ngerti kita. Tembok ke ci matiang tunjel jan itu. Nah, ci sing nawang kesaktian jan né. Om Swastiastu, Pak Ngurah. Ngurah iya. Ngurah Gondrong. Iya, Ngurah ci. Jeneng cara tai belék tuh Ngurah ci. Sombong dia di Ngurah, Rah Ireng ada. Ngurah Ireng, dia tai belék, dia Ngurah Ireng. Rah TB berarti. Apa kéné iki? Rah TB. Hebat, bro. Jadi macam-macam dini persatuan luar biasa nih. Semampan, keingetan menjadi satu kesatuan nih mara dan persemetonan luar biasa. Tapi yén wong nih semampan, keingetan, taban, tuyang kok sing nyak nyambung loh. An-an loh, keingetan, sumampan, tabanan. Sinan, sumampan, keingetan, an. Tabanan, an. Batuyangan. Nah, sambung-sambung deh. Maka luar biasa DJ ci ngalihin penonton ini. Kudang tiban ci ba sing ngayah dini ngap. Inget iban ci pang kuda ci ngayah dini, ten ci bang tenda sejaban penabuh ke metendoan. Ibu lihat ibu jauhnya kau. Apik boy, penari apa? DJ kau. Asal ke bang. Ini bang kau masih asal boy. Lu tenda apa di bawah mana? Lebih bersyukur bang asal. Iya. Berarti kita posisi kita sama dengan Ida Betara. Betul gitu? Ida Betara medal kan si metenda. Kasur nih. Uji kalau mengkasau ya apa tuh nasi mengkasau? Mengerti apa uji nih? Oh, betul. Ketua-ketua kau nih. Pelajin begitu, apik-apik raga, eh. Dija ngalih tenda pang kejokan sibak gitu. Kejok sibak, enam lo. Yau. Sombong jadi penabuh. Yén yu macan asal ada metenda udah nak vaksin. Sing, ni sing mau vaksin, ni vaksin ni. Ni vaksin, nah, ni Gajah Mada Gianyar, bilang ni macam-macam, jadi Gajah Mada bau sujenan jadi. Berarti Gajah Mina. Bau sujenan. Mesti sujenan. Perok tuh. Pangal pengijeng ni hilang. Tidak, jadi bau, jadi waktu sudah. Agak lagi, repot nih, Bu. Ini mau kena benci apa? Pelajar masih tenaga senian. Maka dini di gumi kéné né adalah gumi yang seni, maka luar biasa. Dija ci buin ngalih pamajalan mégol nyerejeng truk sai ulung né. Dija macam-macam gumi tengah di kudang truk nyungklit. Yén sing bes tengah dija ada punyan gedang mabuah nyuh. Iya. Amat tenget gumi. Mula sing ngelah pri kagedangan nang bedak né. Penghinaan terhadap nyuh né. Jero Mangku, mengicip. Karena jika Jero Mangku melinggih ini berarti Jero Mangku merestui bahwa gedang itu mabuah nyuh. Bagaimana ini bisa selingkuh gedangnya sama nyuh? Berarti dia sudah mengkilit mau gitu dia. Ah, nggak boleh ngomong gitu. Apa? Luang dia berdiri. Ah, berdiri, prit, prit, prit. Bu, apa sih? Hah? Tadi apa? Kurang aja gitu. Kurang aja cuma, udah mau kita jalan dalam belum sih. Nah, itu nak lu, nak belum itu, nak belum agak lepas ini. Kali nak lu nak berat apa lagi? Ngene paling en ci nepo ya nak wani ngencah, nganak ngencah, nak ngencah dan nak luak, luak mana wani. Tuh, kencah nying dengan WC kita coba nak lu bena ci nepo nak lu di muka WC ngigal ya, tuh benar nganak ngencah. Iya. Dia. Kenapa nak lu sing ngidang nganak ngencah? Tadi gitu. Karena sing lakran. Pipane los. Dol, dol. Ya, aku kan misi kan, hati-hati tur. Ya, nak lu dol, dol. Kasih tahu bungut sini. Ajak, Ci, Ci. Aduh, kamu tuh coba mengurangi ngomong-ngomong gitu, ngap. Apa ini jorok? Wah, ini bu pengalaman cang ibi. Igal di Karangasem. Iya. Beli mencelok WC. Iya, kan, ya? Itu bukan, ada WC dulu. Mbok bonyang. Laki perempuan, bu, campur. Nah, itu kosong sih, Hah? Minum celep campur di tengah gitu. Tapi sih mau mantu campur pikir, maru pesu, campur ternyata WC sulie. Beseram tadi. Bungut cuma beseram. Sing mana ulian WC sulie, andal itu mahal dini ci harus menghargai kengken persatuan masyarakat ane medahan semampan. Nih. Semampan medahan apa medahan semampan? Medahan semampan. Ada gumi medahan. Medah, medah. Han. Semampan. Maka itulah. Itu berarti dua partai itu. Tinggal ya, pecalangannya ngabih nak cenik jak dulu. Khusus dini gak ada pecalang ngabih nak cenik. Nak dia kalau ngulungin nyuh. Muntu gede lawak pak tebuk pak lantang ngabih nak cenik jak dulu nih. Lanjutkan. Itu nak muani jadi wajib gumi mabading ibu nih apa ape bapaknya ngajak panah. Tuh, boda di bang aing kan. Boda lo nak lo. Nak lo 9 bulan ngandung di madan panah cerci sing sayang kurang kan? Nih. Cing. Orang sing sayangnya. Dia ni si sayangnya kurang kan? Incang iya dija dah kita udah kurang. Maksudnya dia kurang kan? Ijo-ijo cang. Dunia ada pembukaan gini. Bisa ke sini. Kemana sih? Ya center cang cang sing milu kerenon. Iya nih. Udah kerenon balik jit. Ini balik jit nih. Jelema di muka itu balik di belakang sing jit ke depan. Dia center jalan-jalan. Oh, di dong sih. Menggelut biasa. Dia udah ramai ya. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Romantis. Sing. Mati menggelut. Itu lebang menggenep beli. Cuma timpal hantu sih lo. Nunggu dagang apa sate pak? Lanjut rumah mama kayak. Tuan kurang sih ha. Lajeng pengajian lo, nah lo di ratu si bone manting yo, ngepel yo, ngurus panak yo, nyakan yo, bang mau belanja orang ini. Nyén bang belanja? Mesti sing maju belanja kurenan ci to. Semeng-semengan wajib to. Semeng ya? Baru bangun to, Pak. Baru ngomong Pak, kan? Oh, enak kok nagih pis, Pak. Nih, buka dompetnya. Wis. Mak puyung. Nih, buka dompetnya. Sing, sing apa? Nah, nah, kanggoang. Nih, pis 100, setiap pagi 100. 100? 105. Kurenan ci nagih pis. Amburung apa? Biar cang jelema sing sanget ngelah. Kurenan cang biar ma-PHK ulian Covid ya. Tapi sampai detik ini kurenan cang nu dua kali pis. Muka bisnis. Sing. Ngai usaha. Sing. Maksudnya? Dua kali pis. Gitu. Dija cang pis bakat to. Boten kaleng sepel cang bakat to, di kantong celana cang bakat to, di lemari celana cang bakat to. Kedua kali pis. Sing dua kali pis. Iya. To adané aktivis. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Kurenan ci SPG to. SPG to apa? Selalu pati groksak. Tapi pedalem nak luh ngap nak Déwa Ratu nih. Cara jani ke ngaji. Nih to, nak lulu yén sing ada nak lulu ikan jangan ngangun yadnya kéné. Yén sing ada nak lulu kan ci berangkat pen ci. Ada setiap mayadnya piye? Mayadnya apa bangun pertama. Tapi ini udah bangun pertama ketika ada bangun undang yadnya apa lagi? Sing. Apa? Pura kayak. Apa di pura? Apa yang ada tapi ini pura sing ada apa ya ini? Iya, di merajan nih, Dang. Mesti ada di merajan apa sih? Apa sih? Iya. Cicak sombong nih, ci sing, ci dok ngedes cang nih. Sing. Cang mau Gianyar, ci mau Tabanan, apa nawang ci? Gianyar cang lagu ini apa nawang ci? Apa tawang cang? Apa nawang ci? Besik kita sing nawang. Apa? Sing nawang lah. Lagi masih ngomong nih pura apa nih nawang ci? Pura dalam. Dalam, dalam. Oh. Dalam nih mau pikir anu nih jalan sing dalam anu. Dalam nih pura dalam, makanya pura dalam nyium nih pura dalam. Dalam nih pada buku menyebutkan Wisnu. Gitu. Nama Siwa, Siwa ini pura dalam. Wah, ini. Siwa ini. Siwa. Di sini. Ada di jero pura dalam, nah, di tiap desa udah pura dalam ini adalah Siwa. Men adi di Rangda kan pesu sing Siwa pesu. Iya, karena iya, di Rangda nih. Iya, karena Rangda itu adalah perwujudan dari sebuah kerangdaan. Gitu. Gitu. Ada sing tepuk cang, mudahan di pura dalam, Betara Siwa melinggih, kemudian sing Siwa pesu sing. Iya, itu Betara Siwa melinggih itu di pura dalam. Sini dong. Itu. Tepuk ci. Oh, ci mana? Ci dia mana ci dari mangku dia sok sakti, ci bisa tepuk Betara. Sing ada nang idang tepuk Betara, awak ci mau ngomong. Ci dari mangku kan? Enggak. Nah, tepuk Betara. Sing. Gua dari mangku. Eh, jago ci mau dia, dia ci awak ngomong. Dia ci pesomo, dia lemona di ci tepuk Betara. Sing ada nang idang tepuk Betara. Busanané medal apa? Barong. Apa orang ya prajuru? Melinggih, dan nanti sami-sami di dapat Betara. Dapat. Betara. Tepuk ci. Di sisi lain apa Betara ci? Huh? Iraga bas otak linier berpikir bahwa Betara itu hal tidak tampak. Terus sing di Bali kekuasaan ada dua, ada Betara, ada Dewa. Betara Dewa. Betara, bet, bet tersembunyi. Kekuatan yang tersembunyi dalam sebuah bentuk disebut dengan Betara. Betara. Dewa. Div sinar. Apa yang jadi manifestasi dalam perwujudan sinar suci beliau, itulah disebut dengan Dewa. Lén jak Dewa, Dewa Aji, Dewa Kompiang, lén. Mara ci tepuk tangan ke nyaman ini, dia ci bangga. Ci dok ngetes kesaktian nih. Ci dok ngetes sedang agama, yuk. Mari, dulu baru. Saksian, nih. Setelah yang satu ini. Kapan merokok? Jangan itu, nak. Apa hubung merokok jak nih? Ya, kurangi itu. Dia menghormati. Itu jangan, sudah tua. Dia menghormati sulinggih, makanya merokok. Tadi gitu? Rokoknya Surya. Bungut sih ada hubung. Padahal belajar masih tentang agama. Agama. Ini calonarang, udah naik calonarang. Apa ngamen di Medan ngedon di Betara? Adi mesti ngedon di Betara. Apa ngamen ngedon Betara? Karena konsepnya Betara ada, sing ada ujang adonan. Sing ada unduk. Ya buktinya sing ada Betara, lapangan pegula dari ngedon ini kayaknya. Betara apa sih? Betara. Makanya dia ngawak-ngawak ci ke pura. Tadi gitu. Tripi nas itu di pura. Mak tirta, tirta itu Betara yang sing mula ada kawéntenan di pura itu, jangan mencoba untuk mengambil tirta itu karena itu merupakan hal yang sakral. Masih gampang dari dia mau brongkos, nah sawak gitu nih jemak. Kadén ci yéh got to. Tirta kadén ci Sprite to. Eh, Tirta to patuh jak yéh, Yan. Patuh. Patuh. Kemudian? Tirta, yéh, oh iya, patuh tau. Kemudian, kurang lagi itu jumah aja selalu di jumlah. Maksud jumah nggih? Oh iya, patuh, yéh aja. Ini jadi bedanya apa? Yéh itu bisa diminum. Toya? Toya bersumber dari tempat yang suci. Ini yéh itu gimana? Di keran nih. Oh iya, orang gitu. Yéh. Men toya itu semuanya? Di beji, di bulakan, di sumur. Men tirta? Di pura yang sudah diproses dengan mantra dan banten disebut dengan tirta. Maka ada tirta dewa, ada tirta weda. Yang tirta dewa? Tirta dewa bersumber dari tempat yang suci, beji itu tirta dewa, salur dia sing perlu memantra di segara lunas satu, lunas itu, kemarin tirta dewa itu. Tirta dewa, tirta weda? Jadi tirta weda, air yang sudah bersih kita bawa ke pura, kita kasih mantra, lunas itu, linggih Ida Betara, tapak linggih Ida Betara, wangsu Ida Betara, telapak kandaman, telapak cokor, metu saking purusa pradana 44 Ida Betara, majeng dari Sang Hyang Widi. Makudus bungut ci. Mara cang nengil kadén ci cang dua. Men cang matakon kén ci. Iya. Kadén cang dua gitu. Bungut ci. Kadén cang dua. Men cang matakon kén ci. Mara cang belog kedék ci cang. Tentang agama apa takon ci cang? Agama Buddha. Agama Buddha takon. Agama Buddha Hindu ku cang sing apal Buddha takon ci. Ci pas ruwet, agama udah ruwet no. Jani cara jani raga kéngkén hidup di Bali. Nggih. Raga di Bali cara mungkin ci kamu ngomong nih madan tradisi, cén madan tradisi. Cén madan tradisi. Tradisi, tradisi. Tra. Tra, tra. Tra. Tradisi berasal dari kata trah. Trah. Trah artinya darah. Darah. Keturunan yang sudah kita wariskan secara turun-temurun itulah tradisi. Kita bukan bahasa baru. Nomor bedik orang kan. Makanya keputusan Aji Saraswati mengatakan, "Ayo, wéra tan sidi pelani." Nah, tuh, Bu, apa artinya tuh? Tuh, bocah senawang. Tuh, genep takon aja. Celak patuh. Bukan anak kan, gua kena apa senawang? Yang penting jero mangku. Sing aji, jero mangku ngurek biru. Isi tabuk ya. Jangan diurak-urak itu. Bumi ya gerubuk. Iya. Bumi ya gerubuk. Ini orang bumi gerubuk. Hati itu. Dijo. Di semua. Jangan sing ngerti uli puan gitu. Sedang lu ngotot suwe. Bumi gerubuk. Sini orang pesu. Hah? Sini orang pesu. Saya orang pesu. Mana di pesu jadi? Ini kan ada soal ini kan. Cang motor ya tentang agama, ci ngerti ci agama. Agama orang ci. Hah? Jadi mau setengah ci. Aduh, aduh. Agama ada orang laksanin ya, cukup kok. Iya, mau sebang dua, ci jadi sebang dua. Cang sebang sih dua, cang sebang sukir gitu lah. Cang sebang dua kok. Aku kalau sebang dia, sebang sih lebih sebang deh dia. Sila genggen pesu. Sing genggen, karena dia pesu, maka cang ada bini, coba aja di tengah, saya mau pesu. Ini juga orang pesu. Coba dia aja orang pesu. Sing nawang. Sing nawang, dia coba takon. Ini pesu dia, jangan takon ini. Ini aja takon. Ini aja takon. Iya. Genggen. Halus ngomong, ya ngajak jelema belog tuh sing perlu penyehat. Lu mau tahu apa lu? Ya pesu. Masa timpal orang takon ini pesu. Ini maksudnya. Nggih. Yén ada timpal sedang ngorta, dia gugur, ada telu sadi gugur di gumi besik, nak ngorta sadi gugur, dua nak ngajeng sadi gugur, Nah. telu nak sirep sadi gugur. Nah. Tuh cang sedang ngorta, tuh udah gugur, ci. Cang ada sing gugur. Cang orang ci, gumi gerubuk. Artinya ci tuh mau menyela pembicaraan cang tuh. Cang ada sing menyela. Orta jangan belog, harus sabar. Jadi sing keras-keras gitu. Bungut sih dia dua. Bocor. Eh. Oke. Yén ci pesu tuh. Benar. Atas dasar cang makaukan, baru ci pesu. Cang sing ada ibu ci, ndén ci pesu. Oke. Cang sing ada ibu ci, ndén ci pesu. Ibu ci, cang. Cang wani ya, Bapak. Sing kéto maksudnya, cang. Cang sing ada mengeluhkan, cang. Ngeluh ci, cang wani, wih. Mengeluhkan. Nah, cang wani, wih. Siapa? Kajen masih belum ya? Dija gumi apa ini? Ini kayaknya ada, Neng. Penangkil ada di kan oleh ini. Medan. Itu Semamban. Semawang. Apa? Eh, bosok. Semawang itu. Mawang. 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 Sing lah gumi, eh. Ni blot-blot, ni daun apa ni? Apa? Samu. Lo, deh, sigaran. Daun. Lo, deh, sigaran. Lo, deh, sigaran. Lo, deh, mamal. Daun mamal, eh? Daun mamal, eh. Abian semal, gerih. Apa dia nak kunci? Daun abian semal, eh? Daun abian semal, eh, carik. Jadi, apa orang cici, kita jadi bagi ini, orang perang polisi, perang polisi, agama, agama, perang, ya. Jalan, nggih. Ijo dah agama jalan yang aspal, baru jalan. Sing, aspal jalan, benyah, yo. Berarti, mayo, jalan aspal? Sing, jalan, sing aspal, eh. Ingat. Benyah. Eh, itu macam-macam di Tabanan, bus 85% jalan rumah aspal. Ben 85%, eh? Apa? Ben. Ben 85%, eh? 85% sudah teraspal, ben 15% kan konden. Konden kan? Konden maspal. Berarti kan dulu ya? Sing, sing, tukang besaut. Ngomong lagi, wah, iya benar. Duh, otak, otak, sih benar. Nu matilah bening. Benar. Nuak, nuak, gitu. Saya nuak, nuak, realita, apa yang benar? Iya, benar, benar. Nah, bening. Bening lah, Cibes. Ini kan aku, ini kan. Sing, karuan benyah tu bening. Mana, Jan? Duh, ini benyah tu aman sih. Iya. Lu nangko tek-tek angon lawak tu benyah tu. Benyah? Benyah sing bening sing nangko. Terus sing. Tapi jangan begitu, ya udah, Bang. Sing benyah, padahal lu yang metek-tek sih, boleh. Nangko dilah-dilah, yang tek-tek sih. Sing, boleh. Sing bo metek-tek tu kengken adene. Yé, kelangko cing no. Sing cang matakon yén bo metek-tek nangko kengken adene. Yé, man, pegat-pegat. Pegat-pegat kengken adang. Pegat-pegat sing nyambung. Tuh, Betara kéné, hidup masyarakat Bali benar. Makanya perlu sing alih tirta toya. Lagi, lagi tirta. Apa? Tirta ini sama, di mama dongos nih. Menang aja, wiu, wiu, wiu. Eh, ojo. Apa? Tirta to di pura maksudnya. Hah? Tirta to di pura. Yén pura mangku tirta, ya? Pura tirta, ya? Tergantung, ya. Berarti tergantung tirta. Boleh. Boleh, ya. Karena mau matur, ya. Nah, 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 nah. Minyep, minyep ci mulih cang jeg ngandeng. Walau ini malu beliang, beliang menurut cang lengis minyep. Karena urusan gelah lengisnya. Kunci lama tuh beliang lengis lah. Montor lah. Ijit lah lengisnya. Di tangki ya. Sing maksudnya sing itu sing montor sih kan gelah lengisnya. Oh iya di tangki maksudnya di jam mati nih. Itu boleh tongol lengis lah. Eh, ci kan ada ci kan nanan montor. Coba nah. Uling dija ci nanan montor, kéto maksudnya. Di samping. Yang cari ci nanan di belakang, nyogok adanya, bro. Sini, Bang. Oke, motor mati. Mati, sih. Iya, mati. Di tengah ini setelah. Di situ setelah. Di tangki ya. Berarti mencelat di motor ke tangki, berarti. Sing cang motor jak nih. Motor jak sing. Cang motor aja sing. Tadi iya usaha. Lebih setelah di tangki, tangki motor. Mencelat motor di tangki. Motor. Eh, gitu, gitu, gitu. Gitu. Weh, iya motor tangki ada mati. Iya. Motor tangki ada mati gitu. Oh, motor tangki ada mati. Nah, pengit kalau motor tangki sih mati lagi. Sing pengit deh. Mati ngoyong ya. Sing di motor sih mati. Keculuk. Keculuk. Si awas si muci. Sampura beli. Sing biasanya sedang motor nak pesu suluk. Sing melengah dia, dia sing ngomong motor tadi. Santai gitu, santai. Mau tajung, motor di Banjar. Terus gitu. Oke, tuan alit-alit. Aku jemputan. Oke, itu. Sakit ya. Sakit.